Үтекін бұлын әйге сақат сірі информационы беріні көрөт студияға Эдуард Турдых. Бүгін андойду православны таңараны етеғай әтшілері орохос бұны білетілден. Намылғын қатын арыны әлегер қар мұсон оқтарға күресті мүгін таадылар. Татулығын әбелері научной практической конференцияға күтталылар. Бүгін андойду православны христианнары итегәлләрен бир сүрін бұраңнығын орохоспыны білетілдер. Бүйніне түрден қонуқтақ орохоспытағы Куранақ күннері тұтыспыттары. Чешерінікке итегәл бұғытынан уға сегетілді біт, селейіне турақтарын мүеттен фрукта әбән сейлілері, оны сочува дейлілері, онтон сәшелінік ден тыл бар бұл бұд. Орохоспы үйінер түйінігер қаллаңы бастықы сұлыс көхіннеғіне Джон Джекергенінен остол тұла олорон 12 бұраңниктағы бүлюдені амсайын орохоспыны көрсірім. Орохоспы Иисус Христос күн серін көрбік күні. Чешерінікке орохоспы болыр түйінігер Джокускай Преображенскай таңара жетігер сүйінен Джон Мустан бұраңниктағы мелейбәңі күтінні. Сұлыспыны Джокускайдағы онны Ленскайдағы архиепископ Роман үтті. Үгәз бұытынаны көрі толықты оқтырын күтті орохоспытағы сұлыспыға Илдархан Айсен Николаев келен күттір. Ночь на Рождество, конечно же, это величайшее чудо в истории христианства. И я всегда в эту ночь бываю в храме, потому что в этот день, когда Господь послал нам своего Сына для того, чтобы Он искупил грехи нашего мира. Конечно же, мы должны молиться, мы должны понимать, что надо делать добро, добро ближним своим, родным, близким, незнакомым, знакомым людям, делать лучше жизнь вокруг себя, бороться за добро. И это на самом деле для каждого христианина огромный великий праздник, один из самых светлых праздников нашего христианства. Преображенскайдағы таңыра жетігер бұраңниктағы сұлыспа сақалы тылынан әмегі тылынна, литургия харсыда тоғы шаасқа сағаланан Джон Серге Мустан үтеуіні бағарды. Бұраңниктағы сақалы сұлыспаға бейгі корреспондент сырытты. Орта тұру баран дойдыға илі әйіні әтенге болуыны ұрыдуыр таңары рғата ұу сақалы күтолылар. Ол кері тұрғаныттан мұстығы жан сірейдейін сырдыр. Орхоспа бұраңнығар сақалы сұлыспаны бүгін ағабыт Виталий Илен сағалан ұйтты. Джекуске лоқтағы Тамара Слепцова православный итағалы иссүрағаттен ұлынан 1909 сыллаққа сүрақтен біте. Итағал нөңі бұстыбат олыққы тие біттен бүгеренер. Сақалы сұлыспаны қағанда көтіп бәд, Евангелиені ихиттақ бітіне Иисус Христос түрі өбіт түрі тұлбытнан кепсетерге дылы дейір. Сақатылда сақаға үшейдік түргенді сүрағалы өйгер келер болла дейді. Хиджачи жанал бақтар, түрдіншілік епірі частелан ачы. Аспеткен бүгін сегетті қа түгіншағы сүйіс бейін 9 сыл, отыйын 19 күнігер сақа сірегер аң бастан таңыры рұта сақалы ұлдан бұтам. Отчылырғы мәлейбені инекенті архиепископ толыр бұд. Сүрбе біріс үйеға үктінен баран сақалы сұлыспа ағы сыллағыта сөргітілдер. Білігін уанча таңыра кенегеті тыл бастынан литургия қас өребіл ақсын тәлілдер. Манна кіленнер дұғаларынан, әттерінен, қаңларынан рағыралылар. Енікке ұлаққан әрәлләқ бұл. Кереға сырдыққа әрелі сағар орхоспы бұраңнығы тұғынан тиердеяқ. Өбігілер біт балағанға күйі ғоту тәлгетен арғыға алаажы сырлаталдырам. Оны тәңе таңыраға чүймеші матан үтігіні бағыралдырам. Үші дару бия, жаңы чүйес сүйін, жетігер мир и согласие, лад, ведь не жаннору, чтобы им не желать зла.
үтүе сана үрдүккө угуяр артыгы арьер. Роспа брааннигынан бүгүн Жан Сергей истинник эгерделесте сырдыгы ырланна. Онтон Преображенскайдагы таңара жетигер сахалы сууспаны таһынан оймакка браанниктагы лизургия эмие болду. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чакускай. Роспого Преображенскай таңара жетигер ого литургията болду. Клироска оголор туран православный ырылар толоддулар. Ого литургията таңара жилергер улахан браанниктарга эре ытыллар. Бүгүн литургияга Жукускайдагы классическая гимназия үйрөнүүчүлөрү катындылар. Кинилер олоктургар бастакы маннык терээннергер үйрөк сыла сагланыгыттан билимнемиттер. Ороспуну көрсөн намулугун катын арын эйлегер киерген сыжай саңа жыл диен кар муу соңго күрөһөн түмүгүн таардылар. Күрөс кыттаачыларын Нюргиян Романова көрүстү. Үдүө үгэске кулуйбут күрэгэ хатын арылар эки тыгынча агыз сылтан ыталар. Саңа жыл тыына муз чапчу, кар сүймэк, керэң охук болан тэлгэхэни кергетер. Күрэг маңнагы тэриячитинэн Анна Михайловна Кирвашаев кене болар. Онтон ыла 11 сылын сатабула кахайыттар айылға материалыттан керек үстүйнү жүхүеллер. Быйыл комойогу хэн бу кар бут иген агаяганан болу, сэттет тэрилте кытынна, уанна агыз чаханы ыалар кытынналар. Оттор уанна буланы бихи жомут сүрдаган скромнайдар диханыйбын, хорохтар бэлэрин обордарын хигар оңорон бараннар. Заявка бир беккелер иген кыттаватлар бұхылақ, атақ бихеттон именна заявка бир битчонларға, ғаларға, тоқтарға хайчавыт тәрілтелерге. Тәрілтелер істергер грант берген Ромашка оғу хуяна бастың оңықтардағынан аттынна. Күрекқа кыттывы джекергеттер тәлгейлеріні хинағы айымнелара урбут тұппыт күрдік. Оттон Людмила Николай Петровтар 12 сылын олырыр улысаларын кергетелдер. Бара 12 кәнті мәнна таққабыт, салютыдан бітен бара мәнна толақ құрбутты бітте. Малынка елашкы дейін үрібітіттен халам бітті, нөсетте мәнна. Алты ойынша кей олава бітті. Юрі көті бәу болар. Ол онтан доғы елавы бейін, жансарға юрі төр кіттісті бітте бітті. Нехилекке холобур болар джекергеттерден бидестере Сахаманыгала Любовь Григорий Поповтар сылын айы кие карага хайгы көрөр көстүтүн оңостоллор. Тергендерин хигер кире түхэт, сугунур мастар быстарынан эгелге кыллар олороллор. Поповтар джекерген кыйы сетте 15 сылын көрсө айбыт кар муз оңолуктара бастын из коханнақ болла. Бу кар мелемнан оңбып бабы кергенім Любовь ишіне кыйы халлатыды, кыйыны уасы салаты оңбуда. Кыган, бәді краскалы, бәді оңырап бұ. Әпті, мен қары нәрбелім деймін. Өнді бұл баланы мұғынан аямын әте тақойды, тақойды, тақойды амам туңырып бұды құйы әтті өнге сұғы әжемарамын. Победу өнге мәрді бұдды дейімарамын, победу өнге оған бұдым әте. Өнді бұл құйы әтті өнге сұғы әжем мұғынан бәем. Дұрыз баран бұхан оған бұдым. Өнде әте өтті Бұ құрдық чашылдыбыт оңықтар. Ағын әрі сыл бәлиеті күреттен тақсан барын әрі. Оттон үміт сыл бәлиеті жолу үйріні тосқойы әрелләқті кербіте опсай көстүйіні сетерен қоторын берер. Юрген Арманова, Иннекетик Рашапкин, Сақатыр Бединеті, Намылуға. Дойдуут кин коротыгар тиен киремелі күйек қарайатын көрбіті молуғын бір ордық жоллоқ түгені дейр Стас Червинскай. Кини Жукускай коротату төдіс нөмерді осқулатын икіс қылағын үйрене әчті. Москваға саңа жылдағы үйрілек тәрәйінлері Стас олу састы мұд ордық киремелге бұл бұд арасы мұг остурыларыттан бұғатардан тұрор бұдтарын ұмсуғы көрбіт оттон, Кыракый Уолчан Москваға сыджар ұра саната соғытчы тұл бұд ол күддік, Илдархан Айсей Николаев баға сана қарыеті ден акцияға күттан Стас Червинскай Кремльге сыджан үйрен көтін келді. Өксігілі өліксе атынан нұрғыттарды құрдығыларын жиеті саңа жылдағы бұранниктарға, ұғын үрібілерге оғыларға күхіл көміз тұғыт қомуғына ден бәртәғі жүйіні білімнен көддіді. Саңа жылдағы тұрғыруға Екатерина Алексей Гуровтар үрі студиялары, Сюрприз, Ярилов, Ден, Тетрес, Сандал, Үнкі ансамблыры, Фин студия, Сергей Зверев, күл ола атынан Үнкі театрын артистары қытындылар. Олар тұғыту онына кені доқтырын күтті апта қалыпта қостуры дойды тұғар сырыттылар, үйерділер көттілер, керек өстілі жүйіні астыны көттілер. Бүгін бұраниктағы жүйі бүтәк күні. Бүйге бұйыл оғыларға анан магия золотого олененка ден осторияны тұрорды бұд. Осторияны бұд режиссера Антипина Людмила, сценарист Жанна Николаева, сценограф Эдуард Тойтонов.
bu istoriya bu kro olarga anan samay alıptak onna miçirgen naqsırılardak naha eyağas istoriya bolar. Эбелер научно-практическая конференцияга кытталлар, тат-татага эдер нотуралистер станциялыгар бу күйүнгүттен үйнәйе гете диен агам саастахтырган алла кулуп үлетен сагалабыты. Манна оғыруоты үйнәйіне олардуыны сәңәрер уон эбе сыджер. Үрек бұланынан бу күннерге кулуп үйінен билимге колону диен научно-практическая конференция болды. Эбеалер неделяга бирде середага көрсөлдөр. Үйөрөк көрсүүү барата манна терилтерин жиретикер күөк быйгар терилдер. Себеккини үйүнөрүгө көрүүгө сиге кең бирилек Тамара Васильевна үйөрөк өтө бай опытын үллестер. Үйөрөтө бин, ол бир кепсете бин, опытын оробут, практикалык өлөн оробут, себекки бит. Одон бу хаскыттан сагалан сеңге себекки бит гер жара сада бут кирек бит, ана дизайнлык тахпы. Жаңга кесе атакан аха хаңгарлар, кистен бияга терилтерлер бики тиечелер кыттабалар, аха. Атак наха Тем буламы тәлбәк. Декоратынан, намынан, барықпыттен әме бұлан ақпыт. Бәйім жевер, ажақай тұқтығын олардығын. Ол оғыларым күйінен, оны Тамара Василемнатын әйте өрәппет өреға бияқын аға шөйдік жайда. Маннал бұт саңа білейлерін онына оғыруоту үйінерге бәйлерін кетен көрілерін түмен сұруққа түйерен әбәйлер ағыларға қолонулар. Мария Димитриевна сүрінген әбей ағаты онына өлгі мүйініні ұлар тұғыттан көрі қарайы тұғынан кәпсе әбіт болдығына, Марфа Петровна арахис әреғі сиеметін баттағынтан сағалаған оғыруот сірігер үйінер бетін сұғуын ехін арахис ас бер бетін тұғынан білейлерді. Аспы сірігер бетін болар күттардағы бетін. Чатона анығыскіге күттім ден қайдары. Бағардым, мәхәм олғынан бұрын наға құрышы бол батақпын. Отын білігін жәтей кендер опыттарынан аны кәтеян көрірге, қаддақынан топсарарға, оның литератураны қасығын ағарға, жәтейінде барты кендер опыттарын мен олықпар туғаным дейіп. Оттон әйлекпіт бір тарбаққа баттыр бастың оғырочыты Любов Петровна қаздасылдағы себеккіні үйінері теметін берікке арыен сихилі сырдатта. Кенетелгі әдігер үйінері бұд отучы көрің себеккеттен седерейдерін сонындарын талан үлетігер келлерін бейреті кәпсен бастың болла. Темағатын талын ден бәлірі тән берендер хордақтағандар темет аламыд үйті күтінді бұд. Долгою, отын күнші класын ер таққан өппетті күрдігі бұд, мәлі ағаран күрдігі бұд, долгойды бұд ағай. Ол күнан мұнан қатай тәңгі астар еққа. Себекке күттақ кірені керексер әбәлер бұл сүріқтен еттен астынылар, дойдылар. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Саға телевидение әті татта. Бұл частағы сонымыз етінік, әтенге болуын кірші қадерім.